Kas te teate, kes Eesti peaministritest on käinud lapsena Männiku lasteaias? Mõelge seni, kuni ma uuenevast lasteaiast räägin. Uus lasteaed tuleb 10-rühmaline. Siia ehitatakse nii bassein kui laululava. Unistuste lasteaed tuleb meil. Me saame 10-rühmaliseks hooneks ja meie kõige suurem uhkus Nõmme piirkonnas on, et me saame esimeseks basseiniga lasteaiaks. Meil tuleb keskkonnasõbralik, energiasäästlik ja väga mitmekülgsete võimalustega lasteaiahoone. Projekteerijad uurisid muidugi ka õpetajatelt, millist lasteaeda nad soovivad. Praegu on Männiku lapsed üle linna 4 lasteaias. Tallinnas on hetkel töös 4 lasteaia ehitamine ja Männiku loodetakse valmis saada järgmiseks sügiseks. Me neid aastas kuskil 4-5 tükki ikka suudame teha ja kui me mõtleme ka sellele, et ega see ühtepidi pole odav lõbu, näiteks see lasteaed siin Männikul maksab oma 10 miljonit eurot. Männiku lasteaed on isenesest suur lasteaed ja siin on 10 rühma, üle 2000 ruutmeetri on laste käsutuses ja loomulikult, mis annab sellele lasteaiale ka sellise erilise aksendi, on loomulikult bassein. Aga nüüd lõigu alguses kõlanud küsimuse juurde. Peaminister, kes käis Männiku lasteaias, oli ka Tallinna linnapea Jüri Ratas.